Ar sportoù a-stroll. E nevez-amzer ho peus leun a soñjoù evit fiñval ? C'hoari volleyball, basketball, rugbi pe c'hoazh mell-droad a c'hell bout lod anezho. Ar sportoù a-stroll a zegas traoù ne soñjer ket enne diouzhtu. Mat int evit ar yec'hed, anat met ouzhpenn-se zo, mat int evit kreñvaat an emfiziañs, ar sper skipailh hag an daremprederezh dav da c'hoari. Ar reoù, ar rouedoù, an eneberezh, an eneberezed, ar vell, ar melloù, ar c'hoarierezh, ar c'hoarierezed, ar glin-wisk, ar glin-wiskoù, ar merk, ar merkoù, an dachenn, an tachennoù, ar c'hrez, ar c'hrezioù, an tokarn rugbi, an tokarnoù rugbi, ar veskadeg. Ar meskadegoù, ar garvisk hag ar viskoù, ar gaoued-pal, ar c'hwezhoù-pal, an tredeog, an dredeoged, ar votez gant krapoù, ar botoù gant krapoù, al letonenn, al letonennoù, an derezoù.